Міне мынау біздің ауданымыздың көрші маңайымыздың ең біріншігіне шығып қойған қапшықтарымыз бен құмдарымыздың результаты міне осы су тасқынына байланысты көрші маңай өзіміз өзара үйін бастырып осы тасқын суға қарсы дайындалып ертерек осылай аман есен ұстап қалдық осы маңайды. Осы маңайда қаншама үйлер суға кететін еді әйтпесе. Өзіміздің көрші маңайдың ұйымшылдығының арқасында мынау ауданымыздың жастары ұйымшылдықтарының арқасында қалдық әйтеуір. Суды өткізбей осы жерден. Қаншама қапшық шығардық көрші маңай. Қаншама адам қапшық алып келді бірінші күні. Соның результаты міне ешқайда өткізбей суды. Жақсы болды. Мен жерде сору жұмыстары жүріп жатыр. Міне мына үйлер судан аман қалды. Әйтпесе мына біздің кіреберіс жердің алқымына дейін кеп тұр. Үйлердің астына дейін.